Ахчанах Къуръан Ӏамадан мегий боху. Ахча дукхах болу Ӏеламнаха магош ду ахчанах Къуръан Ӏамадан. ТӀаккха иза цхьа билггал ца мега аьлла деана хӀума дац. ТӀаккха ша Къуръан Ӏамар, дӀахьехар деза дийцина ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма и Къуръан, и тӀехь, масалан, шен хьашт делахь, ша аслангахь Ӏедало латто дезаш дара иза. Ӏедало латто дезаш дара, Къуръан дӀахьоьхуш болчу нахана, имамалла дӀахьош болчу нахана, ша, масалан, шен дахар Ӏилман посвятить дина лелаш болу нах Ӏедало шена тӀелоцуш бу ша аслангахь, Ӏедал хилча, масалан, бан бусалбачу нехан. Тахана и доцуш ду, цундела, масалан, тахана рицкъ даккха цхьа бахьанаш ца лелийча ца волу саг, масалан, и Къуръан дӀахьоьхуш валахь, и шена тоъалла, цунах шен, масалан, сискал яккхал цунна, иза шен цу тӀехь рицкъ даккха йиш йолуш ву, иза цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ну, цхьа утруждать ца дичхьана цо, нахана цхьа хала деш дуй, дукха даздеш, даккхий мехаш дохуш, цхьа хӀуманаш ца леладичхьана цо, и хӀуманаш вай леладо моьттуш вац, валлаху аӀлам.